It's me, Clifford. Now, don't you remember me again? Hey! Clifford. Hey, bros. Hey, hey, hey. I don't see you now. Yes, no, it's me. As I see motor dey come, I say, "Hey, kidnap, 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 kidnap." I don't see you. Where have you been now? Me? I've been, oh, I've been everywhere. By the way, what are you doing in this neighborhood? Brother, my story long. E long. My story. Sha. As I dey draw so, na so e long. Like this. You are so funny. You are so funny. Na my story I dey draw so. Sha. I fit die for you, for the love I have for you, baby. I fit die for you, for the love I have for you. I fit craze for you, for the love I have for you, baby. I fit craze for you. I know say if you come my way, I go jam you. If you come my path, I go screen you. Yeah, yeah. If you come my way, I go roast you. So this is my home. Eh? Yes. What do you do for this kind of big house? No, I live with my friends. We do business together. So feel at home, okay? Have a seat, have a seat, sit down. Yeah. Oga, you better person. Eh? Bros, what be this? This is laptop. Oh. Yeah. Laptop. Yeah. Eh? You know say my story long. Yes. If I rest finish, I go knack you the story. I go tell you all the story, plenty, plenty. Why not you go inside and take your rest? You have been through a lot today. My brother. Oh, I've missed you, you know? Yeah, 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 I'm still in Syria. As I told you, I'm gonna be there to the next 2 weeks. So I just wanna let you know, take care of yourself, okay? Please, take care of yourself for me. Yeah. I love you too, babe. I love you too, babe. Babe! So what you eat? Oh, fried rice? Alright, alright. Well, I just wanna go out and look for something to eat now because I'm kind of hungry. Yeah. So just trying to take care of yourself. Auntie? I will talk to you later. Love you too. Well, I can see you are awake. I hope you sleep well. I slept well well. Me? I slept. So they give me fried rice for the first time chop for dream. All this while I slept. Beans, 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 beans. Now they give me chop for dream. That's good. Bros, I want something. I see you with it. Teresa, you're so funny. Of course, we are not in Syria. But you say you live for Syria, man. Syria, man. Oh, I see you, man. Never mind, never mind. Yeah. Anyway, I have come to the conclusion that you will stay here with us for the meantime till I fix you in somewhere. You're so nice. Yeah. So you will stay here with us. Oh. But one thing, you have to behave yourself. You have to behave yourself. I dey behave well now. Behave yourself. Me? Behavior. I mean behavior. Don't worry. Thank you, yeah. God bless you. Yeah. Oh, guys. Guys, what's up now? Yeah. Hey, friend, this is Smart and this is DJ. DJ Scratch, Scratch, Scratch. Teresa, it's TJ, not DJ. Oh. TJ. Okay. Guy, be this one. Yes. Where do hair like put on this salon? How you don't fix your hair? Yeah, anyway, no worry. My guys now. So yes, also. All of disco dancers also for children. Teresa. All those, eh? Those are the culture. Yeah, my guys. Yeah. Correct. Correct. Ah! Ah! What was it? Guy. How far now? I no dey fine. Na where you from carry that babe come from? I swear that girl no well at all o. Wetin sup? Could you believe that I asked her to make fried rice instead of the normal white rice and stew? Na she begin dey talk nonsense. Eh? Omo, forget that matter. Come see this client. I need to hold am for work. I dey tell you say hunger dey worry person, say work. You first talk about belle, you dey say make I forget that thing. Omo, why you do like that? You too love food o. Come and see this job. Let's hold this client for work. Dey talk about food. What's up you sef? No wahala, make I see. You see this. Which job be that? See am, I no dey see am. The woman dey follow up. Oh boy, bless say she go pay. Bless say this one na real client o. Normally na, we need to dey follow am up. This one wey dey talk about food, you no go concentrate. Every time food. Na true hunger you get am, abi na? Normally na. Na for you. You know say the woman. Eh, even at that now, we suppose chop. You go, you know, because of work wey never pay, you no even know, dey sure whether she go pay or not. You dey say, first of all, chop. You go caution that girl o. Her behavior for this house, me, I no like am. Relax, eh. Every time food, every time food. You no go concentrate. Relax. Yeah, you go chop first. Now, if you chop, you get strength, bomb work. Ah, for you. Person never chop belleful, you go dey bomb work with empty stomach. Omo, relax, make you hustle. I don hear, abeg. Teresa. Sir? My girlfriend told me that you refused to let her in. Why would let her in? Eh? Na my fault? I feel say she be thief. What? Did you just call me a thief? Babe, did you hear that? Teresa. Sir? My girlfriend is not a thief. Her name is Gina. She's my girlfriend. What's wrong with you? Hey, hey, hey. Bros. Your girlfriend too. And what is that supposed to mean? What do you mean by na your girlfriend too? What's that supposed to mean? Teresa, get out from here. Baby, I do not like this lady. Not even a little bit. I don't like her. It's okay. Ew. It's okay. But bros, that girl. Teresa, get out! Get out from here! What is your problem? Big for nothing. Look at how big she is, like an elephant. Ew. It's okay, babe. Disgust me. It's okay. Ah, come on. It's okay. I'm gonna fix this, okay? Sorry. Babe, tell me the truth. Where on earth did you find this lady? Because seeing her in this house alone with you guys does not sit well with me. Let it go, baby. Teresa is just someone I'm helping. She has gone through a lot. I just hope there's nothing more to it. And what is that supposed to mean? Babe, it's nothing. I'm just saying. No, it's okay. Hey, Smart. That reminds me, abeg, you get email wey I go wan help me run? Honestly, na sure work. You help me do am, abeg, just help me run am. Yeah? I don't understand, TJ. You see me say I dey add account, you dey come disturb me with your own work. Why you no just make I add this account finish, then you bring your own work make I run for you? Eh? Guy, your own don too dey for your body o. Because say they call you smart, no think say you smart pass everybody. Ordinary man wey I tell you make help me call, na you dey yarn nonsense. Wait, TJ, I no understand. Make I ask you one question. Wetin be my name? Which kind of nonsense question be that one? Who no know say your name na Smart? Okay, good and fine. Thank God say you know say my name na Smart. And I smart pass all of us wey dey for this house. But if you know say you smart, why you no run the business by yourself? Why you come dey ask me now? Why you come need my help? Eh? See, guy, if nothing go for you, just wait. Make I add this account finish. If I add this account finish, I go run your matter for you. You hear me so? No just worry me, abeg. Wait o, guy, wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Email wey I say make help me close, you dey, after all, this laptop na your own. Ordinary email make help me, I need to update as a man. Sure work wey I wan help you do, you dey go try dey talk nonsense. Oya, TJ, calm down, no vex. Eh? Wetin be say no vex? You don do. Just calm down. Wetin go happen say, just go upstairs, eh? Go bring your system come. I go run am for you. Eh, na now you dey talk. No be say you dey tell me say you smart. Who you smart pass? Ah, you go tell, you need to assure me say if I go carry my system come, you go do am for me. Else, me and you no go put one leg for one trouser. TJ, I don say just go, I go do am for you. I don give assurance, I go do am for you. Better. I don't understand. Better do am o. Don see o. You wey dey need help from me, na you dey shout for me so. I don't understand. See me see problem o. This one wey una face dey like this, wetin sup? See, guy, you needed to have seen the nonsense that Teresa for person cause us today. See, if not because of one thing, if not because of your face, wetin happen to that girl today? Eh? Sha, man no say anything first. I just keep quiet. What did she do? She's always doing one thing or the other. You mean say this girl get mind sleep on top of my system? You can imagine nonsense. Like this na my system don cast. Whoa. I get work for this system for Christ's sake. Eh? It's okay, guys. I'll talk to her, okay? Seriously? You heard what she did and all you have to say is you will talk to her. Really? Gina, calm down, okay? I'll talk to her. Get your hands off me, please. Always taking sides with that big fool. Guys, I'm so sorry, okay? I'll talk to her. Baba, talk to her. Talk to her because I can't take this anymore. I told you this girl is bad luck. How she go just spoil my system? Tomorrow now, this month suppose pay. My system don cast. Eh? TJ, you get me witness. Hey! Guys, see, client dey online now. Eh? But he still wan see my face. Eh? You sure say you no dey craze? Because say client dey online, now you dey shout like say you win lottery. I even fear. Well, if say you wan see your face, na better problem o, na better kasala don burst o. How you wan take do am now? See, guys, this client ready to wire me correct money. But the problem na just because he wan just see my face. Wetin I go do now? Eh? Wetin I go do? See, guy, no panic. We no need lose this money. Wetin we go do now? Clifford, your babe dey now. Make she run this thing now. We no need lose this money, abeg. Eh? I know say she go fit run am. Normally na my babe go tidy am na. That one no be problem now. But wetin dey be say you give am her own percentage. Wow. Normally. Clifford, why dey talk like this now? No be again. See, ma tell you, I dey game full time. That one no be problem. Eh? Wey your babe come run the matter. No be come, you dey game full time. If the money come, you start to open eye, you better give her her own money. TJ, na the problem wey I always get with Oh. Oh my God. Oh. Packaging no go kill me for this life. Wetin man go do? Person suppose package now. Come my path, I go screen you. Yeah, yeah. If you come my way, I go roast you. I beg, beg. If you come my way, I go screen you. Hey. But I left it here. Who must have come here to take it? Oh, it's no other person than Teresa. Teresa! Ma! Yes, ma. Teresa. Yes, ma. I want you to give me back what you took from my room. Me? No, no, me. I took. Teresa, I do not want you to act smart with me, okay? Give me that which you took from my room, Teresa. What is wrong with you? I no took anything, no. Wetin I come took now? Bros, wake up. Babe, what's going on here? Nothing wey I took. And what could that be? Question. Do not play smart with me. If you know what you took from my room, get it back for me. What is wrong with this? What is wrong with you? Okay. I know why. Bros, get one thing I see for bed. I dey come and go, bro. She say I took. Ma go be wetin be say I took. Babe, what is that? It's something that belongs to me. She has to bring it. Yes. I dey come, bros. Because wetin belongs now. Yes. Bros. Every time if you wan dress. Give it back to me. Give it to me. Babe, you wear this thing? Two sides. Oh my God, I can't believe this. Is that all you have to say? Seriously? Oh, always taking her side over mine. Really? You know what? I can't do this anymore. Excuse me. You see? Babe, are you not taking this too far? It's obvious you've chosen her over me. Listen, let me tell you something. Teresa is bad news. And the earlier you know this, the better for you. Babe, I'm just helping her in my own little way. You know what? I do no longer care. Babe. I'm leaving you and your Teresa. Come on now, it doesn't cut into Excuse me. this. Oh my God, what am I gonna do now? Hello? My oga no dey, no dey. He comot. You say? Eh? No. My oga, my, yes, yes, Syria. Syria. No, no. I no dey hear wetin you dey speak. You, na My name na Teresa. You say? Hello? Hey, this voice sweet o. Hello? Babe, babe. Iri? Me Iri Syria. Hello? Oga no dey. She dey count. Hello? Hello? Sambe.